We baai tueŋ, aa protocols. Guest of honor, Mar Solomon, Chief Guest, Maulana Anyaŋ Ŋɔŋ, the matron of the day, King One Mother, wën cï bɛ̈n ku bï jäl. Bor community leadership, Nyar Anɔŋ Kuɔl, jɔl a bɛ̈ny Jɔŋ Riääk, ke bɛ̈ny Pale community. Rest of the protocols, aca ke theek nyïn keni. Ba la thïn, ke rinkiɛ, rin cɔl David Manyuɔn, Manyuɔn Nɛk. Rin cɔl Cirɔk, rin cɔl Manyuɔn Awany Mayɔm, aka cɛn dɔk yïn kakë. Ɛn, alec, bɛ̈ny Gɔ̈r Deŋ Ayɔm engineer, kë cïn a invited, ba bï tɔ̈ në kënë, the launching of uniform de nyïïr ke Pale, nyïïr ke Kawajat. Invitation ë ca yök, ku na ca cam ca yök, ke dɔ̈ɔ̈r ë raan cïn kënë ɛn, jɔl a kɔ̈k kɔ̈k, ke mïth ke Pale tɔ̈ kënë ɛn, kën dɛn yic. Kënë alëu ɛn invitation alë ba honored, ku kënë ka can bɛ̈n. An acï cɔɔl në kun në kë pan ë yic, Jalë. But I chose ba bɛ̈n ë kënë yic. Ku apology aca register tëtï. Yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, akutnɔm ke kënë juiir, aca ke leec this wonderful organization në cï looi. Ëna ye käŋ ye ke looi we baai, ke tök abɛn lui appeal, käŋ leadership, ke youth ëbɛ̈n, ye la wɔ wɔ ye community. Apiɛth buk naŋ coordination among ourselves. Lanë na nɔŋ kë loi, ke cï ke bï a rɛ̈ɛ̈r piny käŋ ke rou, lanë ke kɔc tök ke ka rëër ke ka ye invited. Kɔɔr buk käŋ a wäny nïïm, agok, na loi këdäŋ ëkööl ke kër Pale, ke wɔ bɔ̈ thïn wɔdhiɛ ku buk adhër wɔdhiɛ. Na miäk bërë kër raan dë bɛ looi ke bï ke kɔc la thïn ya. Lanu, gathering cït ka ke ka muk kɔc ke röt, kɔc aa muk röt wël. Wɛ̈ɛ̈r ye bï piŋ yïn raan ënɔŋ ke lɔ kuɔny yïn, so apiɛth yen buk kakuɔ buk aa coordinated apiɛth. Yɛn ke word of advice, kɔɔr yɛn ke wɔ community ku ke wɔ bɛ̈n buk aa gɔl leec, ë töŋ ka cï piɛth. Lanu guests aa jäl lɔ jam kënë karasi, kɔc aa jäl, kën akɔɔr buk waar yic. Can cä la yök wäär atɔ̈ Kampala, ku atɔ̈ Nairobi, käŋ aa ja gɔl yï thaa 11. Ku raan ënë cï invited, ee go bɛ̈n wën ë thaa 3, ku kɔc aa jäl bɛ̈n alɛ thaa 11, kën arac. Kɔɔr buk that trend, kɔɔr bï rɔt gɔl ë community da yic, ku waar. Raan ë kë cït ke piɛth ya, alë ben kɔc dhɔl ë kɔ̈k kɔ̈k. So, ë wɛ̈tdiɛn advice. Wek nyïïr ke Kawajat, uniform duɔ̈n ca lɔny në ëköölë, amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th, because uniform yak lɔny wek nyïïr, our be together. Ëna cïn cï mat tɔ̈ nyïïn, ke ŋa rɛ̈ɛ̈r paanden. Ku na nɔŋ kë cït kë yïn aca looi, wɔ cï nyïïr raŋ akuɛth, ku cï tëŋ acï looi wäär aköl, ke kɔc be together, kɔc ënë kɔc röt bɛ nhiaar, ku kɔc röt jam. Apiɛth en, ba nhiëër ba cɔl tɔ̈ kenë week. Wek panda, ëna ye baai cï riääk ke man cï riääk baai Junub, ke man ë röt ë dït, ku man ë röt kë ye gɔl, ee kë cïn jɔl yäc. Ëna ŋën ŋɛɛt du ke nɔŋ kë tɔ̈ ke ye, kɔn kënë ke kueth, ku mɛnhku yen ë cɔk, ke we maar röt. Ku na ye kɔc yïn nɔm käŋ kedhie, kɔc aa nhiaar röt. Juëër cï wɔ röt aa juëër wɔ ë paan cɔl Bor community. Ku jɔl aa rëër ye wɔ rëër together ye kɔc kɔ̈k cï de wɔ naŋ këdɛn tɔ̈ ke wɔ. Ake ya töŋ de yen we maan kan piɛth yen we rëër. Ee tïŋ cï ke na de ke kɔ̈k ku anɔŋ këden, anɔŋ kë cam ke man wei thïn. Kënë ee kë tɔ̈. Ayen duku guuk gäi. Man en kɔc man, kɔc man kɔc ka tɔ̈. Yïn dït Raŋö, yïn General Jɔk, Ajuɛɛr piɛth yen kɔc röt juiir, ë tɔ̈ ke yen man taŋ kɔ̈k kɔ̈k cï röt juiir. So kën akɔɔr bä ŋic, ku kɔc acï mäl, kɔc acï mäl në kë loi. Raan bï mɛ̈ɛ̈n abï mɛ̈ɛ̈n, ku kɔc abï lɔ tueŋ. An cï bï lɔ kakuɔn de thiɛɛthic, acakë lueel yïn Gerald Jɔk, wek kakuɔn abä ke ŋadï, raan tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ku nyic en ke ŋö cïn ye cɔɔl raan ë cɔl ke tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ŋö cï we ye cɔɔl ku bä thiëc, ke ŋö kɔɔr bä na kɔc cuɔlic. Jɔl aa kakuɔn kakë. Taban, we col muɔŋ ŋa ë nyuc aa, atëm kï bï yen, an bï lɔ këdiɛ̈n en ë cïn aa cɔɔl, ka ka kakuɔn. En aye kɔc ë ka tɔ̈ në ke support ë ayuk bï ye röt. Kë bä lueel ë nyan, nyan diɛ̈ tɔ̈ tiɛɛr yic man abɔ̈, bɔ̈ from Australia. Yɛn yen ë nyan dït yen ë kaai. Na tɔ̈ nhial ke en ë dït bɛ̈n, ë ke dït pol kënë nyïïr en. Ba en, abï nyïïr ë ke ken, nyïïr kawaja acï ke yɛn, nyin töŋden kawaja. Kënë abï bɛ̈n aba bï bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r abï jäl yök. Ku në daŋ kɔ̈k ë nhial ëbɛ̈n, aba ke waan ke tɔ̈ ya. Ayen ke jam ye. Ku week, wek ca leec, ku ye cuɔl, ku alɛɛc ke kënë week, yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, ku we nyïïr ke kawajat, ku we miɛ̈thkuɔn de bɛ̈n tënë, wek ca leec.